Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islam madina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, bertemu kita kembali di Ilmu Rabbi at KPM dalam slot Satu Hari Satu Kisah dari Al-Quran. Bersyukur kita ke hadrat ilahi kerana dipertemukan dalam Ramadan Al-Mubarak, bulan penuh keberkatan, limpahan rahmat dan nikmat. Jom Murabi Nurziah bercerita tentang satu kalimah yang sangat besar pengertian dan timbangannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah kalimah itu, anak-anak? Disebut oleh Allah dalam Al-Quran sebanyak 90 kali, bermula dari huruf Sad, Ba dan Ra. Apa ya anak-anak? Ya, kalimah sabar. Apakah maksud sabar? Sabar adalah kalimah pinjaman dari bahasa Arab. Mengikut Kamus Dewan, dari segi bahasa, sabar bermaksud betah menahan penderitaan dari segi kesusahan dan kesakitan. Dari segi istilah, sabar bermaksud sabara, yasbiru, artinya menahan. Sabar ini merupakan satu ilmu di hati kita. Siapa manusia yang paling sabar? Subhanallah, kita mempunyai 25 orang Nabi dan Rasul yang wajib kita ketahui. Siapa ya anak-anak? Jom kita nasyidkan. Ingat tak rukun iman ada berapa perkara? 6 perkara. Perkara yang ketiga, percaya kepada Rasul. Adik-adik ingat tak nama-nama Rasul? Ingatlah. Abang Baraihan ada lagu tentang Nabi Rasul. Mari kita nyanyi sama-sama. As-salatu ala nabi wassalamu ala rasul wal anbiya'il mursalin kulluhum mukramun. Selawat ke atas nabi, sejahtera ke atas rasul, nabi-nabi yang diutuskan, mereka semua adalah mulia. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayyub, Syuaib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, wal akhiru khatimul anbiya, Muhammad al-Mustafa. Allah sebutkan dalam Al-Quran surah Al-Ahqaf ayat 35. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. Maksudnya, jika demikian akibat orang-orang kafir yang menentangmu, wahai Muhammad, maka bersabarlah engkau sebagaimana sabarnya Rasul-Rasul Ulul Azmi yang mempunyai keazaman dan ketabahan hati dari kalangan Rasul-Rasul yang terdahulu daripadamu. Dan janganlah engkau meminta disegerakan azab untuk mereka yang menentangmu itu. Sesungguhnya, keadaan mereka semasa melihat azab yang dijanjikan kepada mereka, merasai seolah-olah mereka tidak tinggal di dunia, melainkan sekadar satu saat sahaja dari siang hari. Cukuplah menjadi pelajaran bagi orang-orang yang mahu insaf. Maka ingatlah, tidak dibinasakan, melainkan kaum-kaum yang fasik, yakni derhaka.
ada 5 orang Rasul Ulul Azmi yang hebat, yang mempunyai ketabahan, kesabaran, kehebatan jiwa yang luar biasa. Mereka menjalani ujian kehidupan, cabaran dan dugaan yang bukan sedikit, menjadikan mereka orang-orang yang sabar. Hari ini, Murabi ingin menceritakan kisah Nabi dan Rasul Ulul Azmi yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kerana baginda merupakan Rasul dan kecintaan Allah Subhanahu wa taala sebelum alam dan makhluk tercipta lagi. Terletak kukuh di tiang-tiang arash nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah ujian dan cabaran hebat yang dilalui oleh baginda? Baginda diuji dari rasa kasih sayang sejak dari kecil lagi. Dilahirkan sebagai anak yatim tanpa kasih ayah, menjadi yatim piatu apabila bonda yang dicintai meninggal di usianya 6 tahun, menumpang kasih datuknya Abdul Muttalib hingga ke usia 9 tahun. Kemudian menumpang kasih sayang bapa saudaranya Abu Talib yang tidak memeluk Islam sehingga ke akhir hayatnya. Dan setelah meninggalnya Abu Talib, diiringi oleh pemergian isteri yang sangat dicintai oleh baginda, iaitu Sayyidatina Khadijah Al-Khuwailid, menjadikan kesabaran Nabi berlipat kali ganda hingga tahun itu digelar tahun duka cita buat Nabi. Baginda Rasul diuji kesabaran yang bukan calang-calang sabar dalam memperjuangkan Islam. Di bumi Taif, Rasulullah dihunjam dengan batu, dibaling najis malahan air kumbahan, semata-mata untuk menyampaikan agama Islam kepada orang-orang Arab di bumi Taif. Malah disebutkan dalam kitab, khauf atau kasut yang dipakai Nabi bergenang dengan darah Rasulullah ketika berjalan keluar dari bumi Taif yang jarak perjalanannya 50 batu atau bersamaan 80 km jaraknya ke Mekah. Menangis Zaid bin Harithah, sahabat Nabi, melihat Rasulullah diheret keluar dari Taman Thaqif. Ketika menuruni curam bukit pun mereka diperlakukan sebegitu oleh penduduk Taif sehinggakan Jibril menawarkan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, anda ingin kau terbalikkan bukit ke atas penduduk Taif ini, akan kulakukannya sekarang." Rasulullah berkata, "Tidak, jangan wahai Jibril." Lantas Rasulullah berdoa, "Ya Allah, berilah petunjuk kepada kaumku, sesungguhnya mereka tidak mengetahui." Baginda diuji kesabaran ketika proses penghijrahan baginda ke Madinah bersama Saidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Rumah baginda Rasul dikepung oleh puluhan pemuda terpilih dari setiap kabilah kafir Quraisy yang bersenjata pedang demi untuk membunuh baginda dengan tawaran yang hebat diberi oleh para pembesar Quraisy. Sambil menebarkan segenggam debu, lalu Rasulullah melangkah keluar dengan tenang melewati para pengepung itu tanpa sedikit pun menunjukkan ketakutan. Rasulullah dan Saidina Abu Bakar mendaki gunung untuk berlindung di Gua Thur. Kelihatan Rasulullah sama sekali tidak risau. Wajah Rasulullah tetap tersenyum dan selalu tenang. Bahkan Rasulullah menenangkan Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, janganlah kau takut. Sesungguhnya Allah bersama kita." Berkat kesabaran baginda Rasul dan Saidina Abu Bakar, perjalanan jauh dan meletihkan yang ditempuh selama 8 hari melalui jalan yang sukar dan jarang dilalui oleh para pedagang. Akhirnya, baginda sampai di Quba, satu tempat iaitu kira-kira 5 km dari kota Yathrib atau Madinah, dan mendirikan Masjid Quba. Syiar pertama Rasulullah semasa Sirah Agung, perjalanan hijrah baginda. Dalam Islam ada 3 bentuk sabar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sabar itu ada 3, iaitu sabar dalam musibah, sabar dalam taat dan sabar dalam menjauhi maksiat. Yang pertama, barang siapa bersabar dalam musibah sehingga Allah redha yang menimpa dirinya, maka Allah akan menulis baginya 300 darjat dan tiap-tiap darjat jaraknya antara langit dengan bumi. Yang kedua, barang siapa bersabar dalam melaksanakan ketaatan, maka Allah akan menuliskannya 600 darjat.
Tiap-tiap 2 darjat jaraknya antara langit dunia dengan Sidratul Muntaha. Yang ketiga, dan barang siapa yang bersabar dalam menjauhi maksiat, maka Allah tulis baginya 900 darjat yang jarak 2 darjatnya seperti arash 2 kali. Anak-anak, bila Allah suruh kita sabar, Allah suruh kita sabar sungguh-sungguh. Bukan hanya sekadar sabar, bukan sabar yang ada had, seperti yang selalu kita dengar. Jangan sampai saya hilang sabar. Bukan sabar yang lawak-lawak atau sabar berlakon-lakon. Seperti yang kita selalu baca dalam surah Al-Asr, Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya manusia itu benar-benar berada dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Berpesan-pesanlah dengan kebenaran dan berpesan-pesanlah dengan kesabaran. Jom anak-anak, kukuhkan rasa sabar di dalam hati, besarkan jiwa dengan akhlak mulia. Jangan lupa amal ibadah yang berganda dalam bulan yang hebat ini agar kita memperolehi kasih sayang Allah dan Rasulullah yang melimpah. Pesanan murabi, pertama, sabarlah dalam mengerjakan ketaatan kepada Allah. Kedua, sabarlah meneladani setiap anjuran ibadah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, sabarlah menyantuni kedua ibu ayah yang merupakan wali Allah. Dan yang keempat, sabarlah di dalam setiap inci kehidupan kita agar menjadi hamba Allah yang bertakwa, insya-Allah. Sekian sahaja cerita hari ini. Murabi Nurziah sudahi dahulu di sini dengan kalimah thayyibah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.